sini mohazan no kia bono phano sung hamya bon saya kaham ngoi sung thansane bagi nai mani mitro ani mohazan no tangai o jaga sogjang nang ana sogdi ana bathadi songai mitro ai bathaka hangkai ang tini osrai lathiri woi tangai bolai thangsa tang ba to ani mohazan ban to ni dak Aba tim English me ya kau berasa ne siang kai ani mohon tu bubani Allah tini sang dam tong sai tong sai sang kas kabya ko kap tong kaboy busana busuoi tong mani tam na tong mohlas od khono baiklah tonglah nang hangkai seng tam kaya seng abo ang semia serai dok bunga tong nai kemana tong nai asmoyo bertam kaya semia neng tini laki borika kuti butuka neng tak kaya tong nai oh serai apa sebanyak tong nai nana sam ton kata na phut lang ita khuk te busaka tibra sang ngai sakit tang hang kai seng tang hai tole ne tang hai tole seng tang hai tole thui thang so o tong ya o hawo seng khibui thang ma so o rang sang hano khima se o boro se phutla simoi lati o tam to kun phang kre babu sam klang thaka ma sam klang thaka o ras bong sono ha radano asu tok jak hamda gai o duku ne yada o duku no pek ta nai bor thangnai ani ma babu no tak mani borok beng thanai Bertanai, duku nango, ani ma babu tong wo, lai wo, bertang agot lawo, apa sih mana yuang, kemana na ya, ani ma dua tong mani, ani ma tong wo, babu tong wo, artong, bertang agot lawo, sini lai wo, sini ka, tak harus babu tong mase, simulan kam ka kemia. Ada ko se sonora tiwo kubikok sabo saiman akol no kahamo saimia hamyo saimia sagang kai pati bekok sagang kai apati ibu unya rang tlang thang kang kai eng la tiwo siri khok thangai srai ro kang ka siri khok am tu kok saba neng sam khadi ang pading kok se puru ang pading kok se neng padi bai umur zo lak dari agai thanai ang padi bai neng padi khai tong di neng padi khai tong ang padi bai sam khaya maharaj ne bagai se basai ya basa o jibono basana lathi oi 140 বছর ni raja no lathi hangkai tam khanyai sung no buzaka sung thike